testers, meter boxes na zingine nyingi. Kwa mengi zaidi, watembelee mjini Kisii katika jumba la Gusii Plaza room namba G2 au wapigie simu kwa nambari 0715009827 au 0718607462. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Ndizi TV, ubwansu bw'omuguzi. Togosaba kwa birumo cy'umurgeria haso konyoro kwa mangana Amayia keke kubwatikana nebitango bitale konyarago tangaka ngakene ukorigania asemargoba jabono nyaru kumanyigati yaliam abereka okorekana kurose mambiare ngentamwe gachinse chigobono chewon margoba litukeriga ya Mose unabotambe neke umbu chuma Mose ngato chiko sanga mange anemono okorgeria igoro jobrai wa basubati nabo igona magenda sensemo ya Gusii maiga yetaro yo mubuli bwazimio 1 Kenya aiga asor gongoro Gusii Toko twaro ya mubwata ni kurwa asensemeyo oyibono asentunde ntangani obeto sa asentunde ndebono obetega koligie krokyo women rep ase county ya Kisii yongo kwanda atadionde nere omusubati honorable Vicky Onderi oyo manyakante bunecherera ni chiko sanganere ase biro betere bitambe ase margoba ya bono maiga yoko bagati ya abaligania aboko mwaligania omura wekemo kyoipa Stephen Kalonzo Musyoka aigasoro ngorogusi yujini wa Marwa amo na bwatsa nibande aina chokorekana ase maragoba jawona ina aujunere omogeni boli tukolero ase kyumbukeria giasia stark na 27 omutinyo gatatu mwaka bwikiri bubere na 24 na mangaga mbeto korekana ajiba igabari kibaito baya sangire ku rukingongo chonsi imenesiko yorogongo rwagusi nyirabono ase ntune nsangane maiga yo wakusiko koyo okabero omukonyo mugavana we county ya Kisii Robert Munda ni gobono omo bungo South Mugrango amana bwata ni bande kurwaso muri bwa Kenya kwanza bakoletaro yabo asorgongo rwagusi anemono asensemeria ya South Mugrango nicho kumanyana ali abakwana asen rituko olialero ayuntu chiko yamurekera ase biro betere bitambe gendrego tobwati wetena semeli mtandao ensemeria Facebook na bogotena buna Ndizi TV News digital na boigan semeria YouTube na bogotena buna Ndizi TV News wasikwe bagotobwati ya wetera sensemo ye website YouTube na botambe www.ndizitv.net munyara konyora radio monanda mange Litoko watera nerego itera somo no boimanyerio igakoro kwa Lydia Mose ekalokri petro nira mukira akonde kichibi chamu no ligicha wikire asenchira yo boikantos konkura nanda sege keke kere Saranso ikibono twemanya senchira yo boikirano Isato chia bono butukeretera nenche nkoroko Vincent Onyancha Mese mangrama yetoko chaka korose county ya Nyamira somo bungo wasimo grango Steve Moga kasari tukulia rabo wachaki umurobali boko batoka jibasaren anagochia saboro kyobo chi secondary university college na school cho bundia asensemeyo anemona sebunge ya West Mugrango Steve gokwana kuransemeni negate bona chibe sababu batoka jibasari ekyo ni gochire shilingi chi milioni emeronge nene Isato ekyo na batoka seri tukulia rabo nenchira mujoko nyara gosira mangana rengete chisemi asebunge ya West Mugrango singakyo chibono ni gobate birubu na school cho secondary ni gochenya rasilingi chi milioni emeronge bere nebere echibono chira konya samangana rengeta masomo go chakere kraskeli ya kyando go se form 1 weke kraskeli ya ikomina kabere go se form ana boni gate biruna igo bali gati konya go sira bana chiribu kyanda chimesa na Isato emeronge bere na kyanda bana bo bali babatangani nabo igo banyara kuligero mona soko go chibasa recho ngamana abana bali tintakana bali bako tintakana ane mono chinka chiri chitari kwenya robo churwa senchera jobo ikalmo muri kito joba maangi
Omubunge West Mugirango Stephen Mogaka nigo abereka kubwatuka kibasari chekerengo k'H milioni 43 asi milioni 22 kirabe kikogendera abana bali asi sukuru che secondary nabo igo milioni 21 ochiera aborokyo bali asekerengo ke university nabo igo chi college. Lakini kwa mwaka huu national government ilituongezea pesa yetu kufika 43 million. Secondary schools zimezimiwa kwa watoto Owens and the BLWD, tuliwapatia priority ya kwanza, tuliwapatia shilingi 6,000 kila mmoja. Single parents and the partial Owens and the multi parents 3,000, sababu hesabu ilikuwa kubwa sana. Kago kwana asomo yega oyo kolegete ase amagacho amanene CDF ebunge West Mugirango. It has been distributed as fairly as is humanly possible. In case there is any deserving case that may not have been included in the final list that checks have been issued, I just want to urge the affected persons to lodge their claims with the NGCDF Bursary Committee. Nasaba serikali kwene kichibese chinkwana nuchire asinga kichibwenerete asengencho niko chiabere chikonyorwa. This money has delayed until today. I just want to thank my principals for bearing with this delay. I want to urge parents that they should also then do their part and top up whatever fees balances there are in the schools. Onyancha serikali yabirige korali buna bayananire kibesa cha capitation ekigosira aborokyo bale esukuru aborokiwa abwabanene mbayichanira ogotaye kibesa ekigwikira bono asebasa bokwangoigwa elinde kibesa chichiko bakonya ekero kigochaka etamu yende. Pesa za serikali kuu hazijafika, lakini tunatarajia kwamba zitafika. Jambo ambalo tungependa kuhimiza serikali ni kwamba hizo pesa zitolewe wakati shule zinafunguliwa ili tuweze kufanya mipangilio ya shule ya tamu nzima. Zikija wakati shule inaenda kufungwa, tunapata tumekuwa na changamoto nyingi. Ensemo yaborokiwa bayikirana aroro mbagokera egetambo kerekyo na watebogosira banyorango chikobakonya achisemi chiabo na wikirani chindoto chiabo ase obogima. Kisii champions to be somewhere in the coming days. So to the students, let's put the stones into what's for real. I'd like to thank this committee of the bursar for they have been supportive for our academics, because others are coming from the background, which others do not have parents, but it has been supportive in our academics. Omubunge West Mugirango Stephen Mogaka nagendra komochia ekyombe keligetenerete obwagachi bwechipara gyakera aso obwagachi obobe bwechipara asarwa eirago chikorwanirira abamenyi ba West Mugirango nabo igo amagendra buna babwenderete konyora. Waziri Murkomen, President of this Republic, West Mugirango is a constituency in the Republic of Kenya. Pesa yao so far more than 120 million. Mimi mjumbe siwezi kuja niwaambie hii pesa imefanya hii. The money allocated to West Mugirango for roads must be accounted for publicly. Yinko reporter ya Ndizi TV Kurwase County Nyamira, Job Maangi. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Eduka ya Himani Traders and Distributors nigekonie ebintu aho bigotumeka ase chiskuru amone chiabisi ase rigori lya mabuko ebyo bakonia ase nchira ya wholesale na boigo retail. Ngonya barechi calculator ebintu bigotumeka ase omuremo bw'esabu buna geometrical sets chirula egatie binde staplers ebitabu byogosoma na boigo ebyokorika
chi dictionary, chi files, chi rim papers, paints and modeling clay, chi tapes, chi manila papers, chi register chi aina au, chi notebook, chi kalamu, chi pencil ega tiebinde binke. Boigomba bwate chi stamp pads, net file chigotumeka ase chiabisi. Laboratory apparatus mbabwate buna chi microscope na boigo chemicals. Emepira na boigo chi net chigosori nchiraroro. Batarere ase duka yabo eyo gotoka mbarabare ne chiabisi chia NHF. Angine gataseni kia mabuta ye chigari kia Rubis, goseki kia manyekanete bunda Kobil. Asamanke na wokubanyora wetrase namba 0722946444. Real Team Imani. Ndizi TV Ubwansu Gusii. Tosabu kwa birumo nchumurigereria ha soko yananse kweliogi andake kubatikana ne metambo kulende nokugana kwa nebuna tuiranire ase nchire bwenete nkeye mwana muno kurwa ase ensemeria yekenyero kia Gison kegotoka sensemo ya Mosocho ime county ya Kisii ni gobono yaganirio bokonyi kubatikana nkeyo nigo yomobo ale noborema kolengana borobu nigo ya birumo chando monne borobu kunyara kwegenderia kubatikana noborema obono bore ase nkeyo murikito jure kerubo noroboti rwa senchira yobuime. Meya Mosocho Gesoni omerana na Dominico Kari uyore no barema bogatarora ase obogima ase familia abana batano na babere nigo batano babete bagusiria amagima abo na gutigara abana babere amono mwiburi yomo oyuboigo utari korora. Dominico Kari nicho moro monene bwe familia ye tole abamora babere boka abana bande barasirire bana da bara totiga tole babere boka ya chino moga katata ne utari kor mongena naira kitagasira kurogasire tamatugara alire asire korra bale ngo yomo tale ngorro nyaruka pigi ya mutumete sa chali akerale kwande kanisa. Dominic nigo aiboretu atari korora na korero buna mwanonde bwensi bona bo alenge gakoru koiboru tali boro ire bo alenge igoro nabona iboretuga kongo kina nabona kinete kubuna mwanonde bwensi kaleru kairo sukuru wake singakio mongena alenga moyo ongonya gokienega kachangara abolio mogaka ngakio nyanya likanete bono togatoka niga nera gantigare no gukumi tamanyeti mutayo lengeka ekabanga ne kona seli asali na injingaro ne kona sengenjo mogaka nera na tagetante inga kio mane bwalengi onere nera kumeti tamanyeti wikera bone ganga ngakia nyari kanete yole na boto iburutu Gobono Dominic Naise basemereti abasani asindagira yabo ya kirarituko asoko boka kirarituko na konyoro obogima bore obokongu obogima na bobo gochabuga ba obokongu wake mono jisa bunanko boka mambi na bogo kuminga ere sengo chakera ngakirituko ligo chakoba kire nyasaye no mobui ano mogaka moibuli na bona era gochoboka ika kawaida una mondone wesibi ole na bago ya waka isabo ya yenga lero na bona liko nyorande ndatara ke ganyore musani ansumi ole no komenya sogo suma amunya nyore musani itayo abe yale kanara alencha nanja bago iko nyale kananda alencha nande benga lero abo ya be bikongwaki Wetero bumanyi bobo tugibwe chinchoke ne chombe chia grade nigo Dominica Sabire ondore no kugani okuya amone serikali kumusira eryo gwekonya ase obogima no bakonkaga engo saba basani bali babwato amagani amaya bankonya mona semo yendagira eroro bokongu ande nimbwato bumanyi bunanjende chinguru wake bumanyi bogotuga chinchoke namango tuwanane chiombe dairy farming aso kuendelea sobo imo wa mwana tote bwabos ole nengo sabanga toliri kumono una mono ile menyeta so kotegemea basani asobo imo kero basani batayo na bere egasi ngongwa ke komenya konyora ndaira ya yenda
Ingoripoteri Gitaseni kia Ndizi TV Eritarian Njuli Kerubo. Mbiamo na umurikito juri Kerubo asoro bochi rwa senchira yoboye kirani ubuna botamba senchira moyoko nyara kugendereria ebyombe nigo bendete gusira na gokinya mangana arengete uchumi kolengana na wamenyi korwa anene mono imeye county ya Nyamira ane mono asoro gongorwa Gusii ni go bagendete gochengero ko ba kwebyombe ekyombe kia Mosobeti ni gobono kia cha kiremero yabo bena na sokane kinango nyara kere gokinya amangana arengete uchumi kimanyekanete buna Mosobeti ngombe elf self group ekibono gia tabiruna eganga yabere no kone kibuna nko ligeri bare amangana yogo kinia etugo ekyombe kyo kia Mosobeti ngombe self help group nigo kerengete go kinia amangana arengete oburimi anemono obutugi wechombe muliketo polka pokara na roboti ra senchira yobwime nime Chinsa chiga kya Mosobeti aseto kumira namo n'abanyakyomba abayigabe kyombe kemanyakante na Mosobeti ngombe self help group bagendeta muno musangerekano abo bwogosomirwa muno mobisa kurwa se abise yebyombe unenjira ye moyo kugendereria ekyombe keiga twaranya rego soma bintu bitali bike amangana community development group formation leadership and governance age group conflict resolution and management record keeping na chitobiki chinde chinyinge bago kwana monegeta sene keiga niko bakwerera ekikirete barabwa bonyene gochakya ekyombe keiga ekyo kolengana mo nabarabuki abakonyere kwenyorera etugo kyombe ke twarabaire nakira kitwage chagete asenjera nka yere merry go round tukaranga tukasuma merry go round ye tokona na ibesa bikabikaiga kora ibesa binga mbiri gotokonya tuabiria tokonya tukaranga mbu ya tochenjie kyombe ke togekinie kebe kyombe kya mana tukaranga bono rimbu ya tochake kugurana none chimbori twagure chimbori kiroyo mobo ito toraiga gotora abandu 60 ase kyombeke once pinga mbabwati chimbori chaboka chiabyalire togoja tukaranga kera twakora nseme yintangani tukene nsemo ya kyombe kera twara nseme ya kyombe bone tugenderete abantu tutigati no yomo oitorae cyuma abanyakyomba abayigani go bagendera ko bakwerera obwoito bubanyorere kurwa sekyombe kiga asabagota babuna nigo kyabarusiria satambe nabigo ko basegeta abantu bande kwebwatanya monekyombe unenjira yemo yo kwegendereria cyangonyire nindo cyangombe yane yanyorire mori nandi nabongendera tokosuka igaso eli tukaseli kobwa mono egento kyagerere kyombe kya ikiro bwarobo no bwasioku no bwene ndina wate ngombe na wate mbuli yankonyire ekyombe kene kiyakere yankonyire sana na bana bane bwate batatu abana abo nonguru bakonyora ase ngombe yeito twarushia mabere banya kunywa erinde banya gukina incho motresara bwe kyombeke iga at least ndo jenga kyombeke ya tosukiri na ende togosaba nonde nero tagetasirwe nera tobugatisie gekogerea ekyombeke open omobisa oyo tineta mangana yebyombe kurwa sorosa igoro igarwa Nyamira South asireta Nicholas Rioki nigo akubwato kobo seme gocha sabantu igoro yobuya no bwaita bwebyombe asabu na babona igabona kero muntu onyorere ngombe yaye yara ko bangana inwe abali molezi ka buna inu mubwate group ye ino na inwe mugurana de kusekero muntu netangia nyorere buoye kosegento kende kosepikipiki buna aba vijana bitu bya boda boda aboko nyoranga kwanyorere njera yo generate income elinde bweta kemea ya bweka Rioki bego nigagendere ko bahaga kuboria anene abanyakyombe gutumeka cinjira cindonge gosonsora emuchando oyora bego gwate kachinga kibale ase ekyombe kega sana ese kyombe kitora banda bange naboko nyoranga chimeme chia itanira sinini egendo ndabate bingelinga ekera mangano na ya tokeze ira ase kyombe officials bali bakongoze kyombe chora bantu no nyemba bere na pia mochora bantu na inde babere go sabata to kurwa se members moro sie buna musioga committee elinde munyara go tukenga eria yaba etania nererie moteme kuligiri chibo kurugabu na anena mona ase viongozi tema gutwara ubwasiogu na pia motware tari ugwanchereria asa abantu bande yani mongoza ba members baino equally Ginko reporter Gitaseni kya wanjite kurasi nsemechi gacha Mosobeti yugo toka ime ya West Mugrango county ya Nyamira inje gongoro kwa Polycarp.
okara Biyemuno mulikito Paul Kapokara soroboti wa senchira yowe kirano asoroboti ururwa Mosobeti ngombe self help group bando babwate biyombe byokoyana n'ikisani bando babwate byokoyana n'amasi ya mandasi abarobo n'icyombe n'ikimbuli bakoyana talimangana asentune tangani ni gobono omurai olibono muchifu ko ipoigo mubongo South Mugrango Stephen Soro kubata na bwata ni bande kurwa sensemili ya Kenya kwanza barabara kurorongo Gusii bakoletara ya basongo Gusii maiga yo wakwisiko no oyo kabere omukonyi bo mugabano be county ya Kisii Robert Monda Otaro sensemo ya marongo PAG ya South Mugrango ase wode ya boikangani gobono osora mona bwata ni bande ba Kenya kwanza abate birebu na baracho ko siru murobelia annemono sobo gachi nyomba ko affordable housing oyibarro kana ko ko kyandike komi maiga yo muri bwense William Samuel Ruto kanyara ko bekese na go etianseme yo kanyara ko bali chiko iko chinga kichibo iko bakwane goro yo bari wabasubati kuna tokomanyigwa no muri keito dipona asanya asomoyega bugu sangereria eliokuaga cha ebisasimiro bunenchira ya moyo komokorera Nyasaye imeye wodi yabo ikanga egotoka ebunge ya South Mugirango nigo abarai kurose serikali nene bakora wano mubunge borogongorwe Silvanus Osoro banyara wikirana nago kwanera igoro yemirobili emiya yo wikirania magenderero guchesa bana inchi housing ambayo umesema itafanywa kwa hii ward Nyakiboreire. Mheshimiwa Rais anakuja kufungua housing katika hii ward yetu ya Boitanga ward na kwingine. So hivi ndio vile vya mwanjera nile. Ile wengine Mheshimiwa Ishubo nisahau kuambia. Hii constituency tuko na milioni 300 ya kuweka stima. Na huyu Ishungu ndiye alinisaidia katika kule bunge tukasukuma ya kuweka kila kijiji katika constituency ya South Mugirango kila mtu atakuwa na stima. Umubunge okitutu cha North Javeth Nyakundi uyubaigoro mugacho munene wikiama kya UDA nigo boigo anyaro gukwanira emerobeli emiya babegete bune serikali nene eliyogusiria enchara imeyense ya Kenya. Tuwezesha kama inchi ile chakula tulipata mwaka uliopita ilikuwa 40 million lakini saa hii tulipata 67 million bags na hiyo maneno ya njaa imeenda chini. Maana gosea kigamba boli libo motoliro umwako wekenga tumune tibesere gari niambi bora ilo motoliro na tibesere sabi igoli kiachireze igotoke igoli moyo baba iliwote na nyatani kwa ne president motoliro jamsini chinga kecho boigo omubunge onyaribari chache Zairi Janda nigonera bwatukege kurirege tindi gucha saba oncherere bakonia obuye bobe gucha saba lemi na boigo kobolia omorembe imeye county ya Kisii amani katika county yetu ya Kisii na tuache masuala ya kupigana na masuala ya fujo. Kuna wale ambao mnajua wanapiga hii serikali na kuna wanabiashara ambao wanafanya biashara ya bandia kuleta hii mambo ya mbolea. Wanaleta hii mbolea ambaye hakuna mbolea wanaleta ni kuchanganya mchanga ili watu wetu waibiwe na wapatiwe mbolea ili serikali ionekane ndio imeleta hiyo mbolea bandia. Lakini nataka kuhakikishia wananchi wetu kwamba wale ambao wanafanya hii tunawajua na hivi karibuni serikali iko na mkono mrefu itahakikisha wamekamatwa na wamefungwa ndani. Menta na jweni igo mugimendere bwe county ya Kisii Dori Saburi oyiwe ikirana asomo yigoywe anyara kwegerera libagali umusubati asoborai. For the first time tunaenda kupata mama na simama Gavana Nyamira kwa sababu amefanya kazi mzuri. Nimemwambia endelea ndio tufuate hiyo kazi mzuri yenye hata Gladys Wanga anafanya kule. So mama Jerusha asante sana. Njele nita kama naroko batevineki Bogirango teri hardship mumetendi mubatebeligo lero montabo korama goso e county bate ba motome Bogirango kwani Bogirango ne hardship Bogirango nase abantu bari batali njokoma monganje tele ndekeke kondie byana uwe montonde bwesi okogose county ate buwoyi moide Bogirango osiru muri koigu Giko ripotelia igitaseni kia unambe ya Mokyo Ndizi TV kurwase ward ya Boikanga yugutuka imeye bunge ya South Mugirango
Imiye kaunti ya Kisii ilitalia ne Dipon Asanya. Mbiye muno muri kaito Dipon Asanya soro botirwa century yo boikirano gotigana yo borumo ncho muri gereria ekyombe kemanye kantabuna itis well ko bwaterana amune ekyombe International Solidarity Foundation ni gobano tukolera banyarago sanga na bana bono ase school ya Gianjer Special School ane mono komulikira mangana alengete chigosoli ekro boikirana seri tukolia lero okora korense me unique abari babori bukwane kibuna ngonyara bali gusira abantu bonde bonsi bale no bolema ane mono konyara gusira ebyegwa byabo. Polimora from the Executive Director, It Is Well CBO. It Is Well CBO is working with International Solidarity Foundation with our donor, that is the European Union. We are here today at Giancher Special School for a funding and an edutainment session. So today we specifically came to the school because it is one of the neglected population because they have hearing impairment. So we are here today and we are happy to interact with the learners. Most of the challenges that they face is that they are not represented well in the country, and I'm going to talk about public facilities like hospitals. We do not have people that actually understand them or interpret whatever they are saying. So today we are here to teach them about gender-based violence. We are creating awareness on gender-based violence and female genital mutilation, and it has been a very successful day. We've had games, we've had people come with donations, we have sanitary towels, food, clothes, and we are very grateful to the partners that have come today and worked with us. So my name is Daniel Omari. I work with the International Solidarity Foundation. Of course we played and we lost terribly, I must say, but it is a fun day really to interact with them because they are not lack of a better word, taken care of that well. But yeah, generally we are here, we support them, we show them love, we share with them love, and we tell them that they are part of us, that they are part of the community. Munchumurigiro krabuno kujya kiro musmali mangana magia bono century yo boikirano Isato chiabono margoba karogariengo kumanyibuna ase biro bitare bitambe kurbono tukumera na amo no mogeni boli tukulia lero ase kyombugia siasa oyunkumanyigubuna ngangare sensemende igobono munchumuri ase biro bitare bitambe igomana komanya buna ngosware sensemeje ga studio nyarogo sanga amo ne tumurekera mono igoro yo boraibo basbat nyirabono jerusha mumanyi kurose county ya Nyamira nere bono ni gaberga kurebena naso mwaka bochiri 2025 nebero 2027 na tukoligie kero kyo governor imeye county Nyamira kolinda se tukolia lero oyo rokoligie kero kyo women repase county ya Kisii Vicky Onderi omenkante bunechererani na tukoje kusanganero mwancho muligero ya ase margoba ya bono eyema ngaje taro ya Azimio One Kenya okoleka na sorongo rwa Gusii nere ngati ya bali babete ba kwarigania etari yo sorongo rwa Gusii sanga manga na ukona manga na bego torigerere igoro yemerobeli buna wana omo bazime begete abega sorongo rwa Gusii na bego na baswati ngaso ko bwatania na mangana arengete siasa mwancho muligeria ngati to chikomulika to sokora to lenkwana ndio siko chia secherani go Vicky Onderi na boko nyaro gotuma utira se namba ito SMS na bego chikoba live nsemu ya Facebook na YouTube eketo sangama na ito sukati ganyora matching korana ngichikora no mogenia se margoba ijabona rito bwatira na asante sana korana to gandra go sanga so wa Lydia Mose asomo no bimenyererio Petronira rantora monere go ikomo elio to suko iretera ninchi nkuru Vincent Onyancha.